Yo, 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 aku sekarang lagi berjalan, bro. Lagi menuruni janjang, bro. Oh iya, iya, yo, iya. Suaro leh. Nak balagu lah ni. Ah, kadang kakuak ini lah. Di kang parkir tang nyusi lah durang. Mode tu raso suaro den lai bisa den jadi penyanyi ciek deh. Oh. Keren cuma tu ah. Ado leh. Baru lah. Baru lah. Cuma bali? Online. Online? Online bali. Oh, kedai-kedai online. Paneh bana ari. Ko kacamato itam ko ka tukang gak sajuak bantuak tu caliak. Oh gitu, peredam. Peredam paneh. Peredam paneh antiak mato. Tu yo. Di, bara lah bali tu, ciek kacamato tu? Bara bana. Murah. Dari Cino, apo mah. Pi lamo tibo yang sabulan. Waduh. Dari Cino pe. Oh, jauah yo. Apo anu, impor lah namo istilah. Oh, impor. Ah, impor. Impor dari Cino. Den cando ka bali kacamato lah, ciek. Den ude-ude wajah den lah cocok den kacamato dah. Lah, ai cocok sado kacamato. Oh, bisa tes tak tu nak? Dah lamo lah salang. Tak ni, nyalang-nyalang suanto eh. Ah, pas lah. Apo dia? Mantap kan? Mantap. Tapi babunyi-bunyi yo den pakai yo? Bunyi baa? Emang babunyi kacamato bisa bunyi-bunyi? Bunyi baa? Babunyi-bunyi tadi. Eh, andeh ko jaleh baru den bali tadi lu. Kasa bana tangan ang, mangganti lah dok. Ndak muih den tu. Baru lu mah, baru den... Dok! Lari ang! Untuak ulang tahun anak, iko dibalian. Iko kadang barang sajuta lo ciek nah. Si Nazla nah, Nazla, Nazla. Ayah, pistol ya, ya, pistol ya, ko pistol lah ya balian. Ha, tu. Iyo. Santai tembak sajo lah kurang. Mak Ipin. Eh? Dari ma, Mak? Dok. Ko ah, mamainan anak ah. Bawa anak mintak sabalian. Di ma bali? Di apa? Pasar Solok. Bara ciek dah? Sajuta ciek. Nak nyalua nak durang dah. Sajuta lah iko pistol kadang baliak. Ya, kan nyalua. Ni rancak bunyi, Mak. Ha. Untuak Nazla bana kah? Iyo, untuak Nazla. Tok pi lun tu bali, ko se ayok bareh nan bajua tu. Iyo. Bajua limo karuang. Nyari yang bunyi, Mak. Lai. Cak bunyi lah. Den ka bariah cek lu. Ah, apolah, apolah. Deh. Deh. Sampai antan lo, pulang tan lo tu anak lah. Hah, ndak mau tu lah. Nyariang bunyi anak, rancak bunyi amak. Eh, lompong sagu lah, rusak lah sakali ah. Tangan kabaji, tangan kodok. Ha, rusak sakali nah. Ha, barang ndak lo bagaransi tu. Deh, ya Allah. Ha, langkaka den lah kuah. Lamo je lah ya. Ah, ko lah. Ha, ayo. Amak. Ko ah, godok lah. Awak bali mainan sepito untuak anak. Tu? Hanyo cubo-cubo ndak godok tu rusak sakali. Kuah. Patah dia sakali ah. Ah, cubo-cubo tadi. Nyo pai lari sakali. Kumaha nan maling ah? Di Cino nan maling ah. Ndak tangguang jawek namo. Kok ado mainan rusak, rusak lah lai. Tu rusak dia. Kuah. Ndak bunyi salah. Ha, ha, ha. Oh, tu sabalun babunyi. Babunyi. Bara lah mak bali tu dah? Sajuta. Eh. Ha. Ko cuci sakali, ado cuci dalam sakali. Dah ndak nyalu amat urang siko sajuta kah? Sajuta je kecek eh. Dari Thailand. Impor Thailand kecek eh. Simuah detail tu anu jua. Jua ameh sakali nak, ndak? Ameh ndak lah. Sajuta mak bali ameh ciek ndak? Tu ndak. Ndak, iko sajo ciek. Iko sajo sajuta ciek. Iko sajo ciek ya. Ha, rusak sakali di tangan kodok lah. Itu aja mak bali tu lah tu. Untuak anak, untuak anak. Nazla. Anak. Anak. Ayak aku tu mahal lah bali. Patah cuma tu baru pakai tu. Ndak itu doh, kok ado mainan godok tu suok rusak doh. Tu caro lah. Rusak barang, bayia jo barang. Ndak, den kan mintak ganti ko, cek den lah. Mintak ganti bali ko den. Ndak ado, dicaian se barangnyo sok lah. Ndak amuah lah sasang untuak iko ko. Ko bali maha lah. A nan nyo pakai rusak lah sok. Tu san caro lah. Ya, ya. Tangan ah, ko lah tangan ah. Nah, ko nyo. Ko nyo bala ko. Dok. Eh, Ridho. Weh, mariang lu, mariang lu. Mariang tagih, ha. Weh, ko cuma tuan mariang lu. Sikuang, sikuang lu, ah. Pasobok juo jadi, ya. Ha, ya. Wah, baru. Baru. Langsung rusak. Kalau patah sajo cuma tuan nan ambiak pai. Iyo. Bapangan iko, bapangan. Aleh. Ko lah rusak ah, bapangan tadi ko. Rusak baa, ndak ado den mangan-mangan, eh. Ah, ndak warning salah, ha. Ha, ha. Wah, patah lah, mungkin ndak mangan-mangan, patah sajo. Ha. Sakah sajo barang. Tangan ah, tu tangan kabajia tu. Pokok ko ganti, dak mau tahu, ganti. Ndak meh dah ganti rumah dah, cuma mangakok tu dah. Ah, main-main sajo nyo. Yo, mangakok main-main tu rusak. Ha, itu ah. Ini ndak, masih di tangan den babunyi tadi, Mak. Di tangan Mak lah ndak babunyi tadi mungkin. Oh, bunyi bapangan. Ha. Ko cuma tuan batah dang ah. Ha, kekuang masang tadi ang, karem arang. Ndak ado dah lunak-lunak, ndak ado, cuma lah tibo di tangan sinan se patah, eh. Tu bakecek den mamatah. Nyo biaso ko maliang ndak ngaku se. Itulah. Itulah. Lah rusak samo urang-urang. Barang ni baru lah. Rusak patah sakali. Selang sepedang lu ah. Eh, den nak agiah, ha. Eh, selang sepedang tu lu. Selang sepedang tu lu, den nak main sepeda lah. Cuma tu den salang. Selang sepedang tu lu. Eh. Salang lah sabanta. Tu baduo lah. Tu, tu alai. Tu ah, biaso se tu. Ah, capek, Mak. Yo, dibuko ko lah ni, ah. Jan sampai rusak lah, jan sampai rusak. Ndak, ndak. Rusak-rusak ah lah ko. Awak lah yang salah, marusak-rusak barang nyo, baduo di tangannyo sorang-sorang rusak lah. Awak pangan Honda ko, Mak? Eh, Honda, awak pangan kareta nyo ko. Cai-cai lah, awak ko batu, batu. Batu. Ndak lamo ini dulu, cuma tu patah dia. Apo tu? Basi tangah ko patah nah. Nah. Ah, nepo lah, ado rantai nepo tu, ban tanggan. Nak. Lah, mau lah. Awak lah gari bapo nak. Ko sa lagi nyo leh. Ko sa leh. Lah. Barang awak nyo rusak, barang nyo tu rusak lah. Nak. Biar. Iyo. Iko bah, barang biar bali barang. Cair bali cair. Iko bah, padian san. Padian san lah situ. Ah. Kabaji bana tangannyo godok tu, yo kabaji bana. Di siko ang, Dok, den cari-cari jo tadi, ah. Cari manga tu? Pi den manyuruah ang balian kareta, bang, ndak ado ang balian. Lai lah den bali tadi. Tu ma nyo? Tu nyo sadang nyo pakai dek anak mak tu, ah, sanang bana nyo pakai sepeda tu. Baa kok lah agiah se ka inyo sakali. Baa tu? Yo den untuak kejutan di inyo nah. Yo nyo paso den, jan den pakai tu den, tu den tagageh ka pai nah den. Eh, lah lalu sia. Ang bagai se ngah beko cak den bagi kini sakali. Tu baa den manahan inyo den. Inyo baduo. Ngak, mari, Mak. Ko apo mancari godok? Mancari godok? Anggu sabanta, Mak. Kuah, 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 Mak. Kuah. Mano sepeda den? Kuah. Kuah tikus, kan? Masuak banda tadi nyo. Masih. Ko rusak, sia ganti, ko rusak. Ndak salah den lah tu. Ndak salah den lah tu, Bang, masuak banda tu ndak salah den lah tu. Ini masuak sorang. Yo. Hah? Iko kareta den tak tolong balian ka godok untuak ang. Hah? Ko sepeda den ka? Tu ang mak balian ah. Tak tolong ka godok. Dek, alah, Mak. Sepeda den, Mak. Ambiak ni lah, Mak. Rusak. Ah, kadang kakuak ni lah. Tukang parkir tang isi lah tu dah. Eh? Baru lah. Entah. Hah? Ado leh. Baru lah? Baru lah. Ma bali? Online. Online? Online bali. Oh, kedai-kedai online. Paneh lah siang. Tu dia pakai kacamato. Tu yo. Ni, bara lah bali tu, cek kacamato tu? Murah, Wan. Murah. Dari Cino, apo mah. Tapi lamo tibo yang sabulan. Oh, sabulan. Jauah jalan. Pambalian tu. Ini murah ya, 18.000 tu, 19.000, cuman dari Cino tu. Lamo lah salang. Tak, salang santai. Ko serius nak bawa patah kah? Han? Ndak apa dah. Apa kan ducak lebih backup. Action. Pas ya? Pas lah, mantap lah. Cuman ndak tadarik den mamakai tadi. Dalam ajan galak. Galak dah. Oke, oke. Lagi aja, bro. Lagi aja. Action. Ah, pas lah. Oh, ni mantap kan? Mantap. Tapi babunyi-bunyi ya den pakai ya? Bunyi bah. Emang babunyi, cuma tu misalnya bunyi. Lepas dah. Jadi bagian saya. Eh, situ lah, Bang. Jadi bagian eh. Jadi. Patah namo banyak ke bunyi. Badarak bunyi dang ah. Ampang ang make barang sakah-sakah barang urang dang mah. Ang ganti dah ah. Mak. Tu ang ganti dulu, baru den bali, baru den pakai tu, di patah dang sakali barang. Cut lagi.